cocok Bella pantasnya jadi istri si Mali Tong Tong. Sama gua. Buset. Mati gua akur tawa. Itu lihat betisnya, bunting padi. Betisnya? Bunting padi ke bawah makin kecil. Itu tandanya tuh lari. Larinya kenceng. Perutnya agak gendut. Iya. Ininya demplok piola, kakinya bunting padi, cacingan bego. Keren, kok nama gue di situ? Demi Bella. Iya. Dadah, Bella. Dadah, dadah. Ikut aja lu. Bella. Ini pamer ya. Oh. Ini pamer. Udah, Kak. Udah, tempel dia. Tempel. Pokoknya kan kalau juragan Tolong tempel aja, Kak. Kalau juragan kenal sama saya, kenal sama si Mamat, nggak ada ruginya kan? Apalagi kalau mau. Pamer sekarang besok nih beli sepeda. Nah, itu maksud saya. Gua bukan nggak mau beli sepeda. Kenapa? Gua kagak bisa naik sepeda. Caranya nempel dia tuh. Kita pakai sepeda dulu. Mau sepeda ngobrol bareng. Kalau gua naik sepeda jatuh gimana? Nah, lah kalau jatuh paling patah. Patah. Nah, kalau rusak gampang. Demi Bella, gua beli sepeda besok. Bella, Bella. Sungguh indah aku pandang. Bella, Bella. Bella. Aku cinta padamu. Bella. Bella, si cantik wajah Bella. Bella, mengapa kau berada di sini? Cinta kepada Bella. Kalau gua pikir udah nggak ada duanya, Bella. Kalau lagi pada ngapa asik ya? Lagi oh Bella, aku di sini adanya Bella. Kalau lalu nempel di pipinya nyerosot nih. Lu kayak tenggaranan lu. Tahu ya? Lah terusin aja gitu jadi cekakin. Ini lagi pada kegilaan si Bella ya? Wah, pokoknya bodinya aja bebadan. Ada pepatah mengatakan, Pepatah bagaimana? Tiada hari Hansip tanpa Bella. Kakinya ke meja. Gue punya temen ini lagi pada mabok lar kali ya. Perasaan Sekali-sekali kita bergembira kan boleh. kalau si Bella sampai jadi bini gue, tahu gak nih? Terus aja. Gue gak kasih kerja. Bukan gue ngomong sungguh. Mengenai Nih, kalau dia mah udah alot, dia mah udah alot. Terus, lo tahu? Hah? Daun bacang semakin tua semakin kaku. Iya nggak? Daun bacang. Si daun bacang. Terus? Kalau yang tua semakin tua ropok. Pandai, pandai mempermainkan lidah di bibir. Terus? Saya dapat menjual madu di bibir yang merah. Terus? Bila sudah terpentang asmara cinta, pintu surga terbuka untuk kamu menerima orang luar. Apa gunanya bertahan batu? Iya. Kalau tidak dengan bajunya. Cocok. Apa gunanya beristri cantik kalau tidak jujur hatinya? Nah ini matanya kayak telur asin. Ini Pak RT lagi ngapain? kata si Bella. Lu tuh dandan begini, gue dandan begini. Ya, iya si Bella jur dandan begitu dia. Kan ada pantunannya. Hah? Buat apa? Buat apa beli garam? Terus? Tampunya dedek. Heeh. Buat apa sih diam-diam? Masa Bella kudu demen orang yang budek? Gerobak sampi narik genteng. Sampai di pasar gentengnya nggak laku. Bingung banget tukang gerobak. Pasti begitu. Orang-orang mantun dagang genteng. Mati gua kali dah tukang gerobak sampi dagang genteng. Terus ada ujungnya kagak laku, belum jadi bingung. Tapi kalau menurut saya Pak RT, udah Pak RT mendingan beli sepeda. Beli sepeda? Iya. Maksudnya buat apa? Buat nyanyiin si Bella. Ayah. Kata-katamu sangat mutiara. Nih, gua mau tanya sama lu. Lu setuju nggak kalau si Bella jadi ibu RT? Pokoknya begini kita bertiga. Kalau Bella jadi ibu RT kagak mungkin. Ke satu, Bellanya bener, RT-nya bundel. Berarti lu setuju. Lah kuping ada yang parah begitu. Kalau kita lihat si Bella mulus bener. Ya siapa juga. Semuanya orang naksir sama dia. Seimbang kan sama gua. Seimbang dari mana? Air laut siapa yang ngasihin sih? Si Bella ibarat kebo, bulu kebo kampung, ya kan? Agak jarang, agak hitam. Tapi yang cocok Bella pantasnya jadi istri si Mali Tong Tong. Sama gua. Buset. Mati gua aku tawa. Itu lihat betisnya bunting padi. Betisnya? Bunting padi ke bawah makin kecil. Itu tandanya tau lari. Larinya kenceng. Perutnya agak gendut. Ininya demplok piola, kakinya bunting padi, cacingan bego. Orang cacingan. Ini teh ngawi. Nah, itu saran lu benar. Kalau si Bella dia suka sama sepeda, Pak RT bisa dia. Betul. Heeh. Pak RT mesti beli sepeda. Beli sepeda. Itu sebagai pancingan, ya kan? Bukan apa roda. Sepeda. Bapak. Sepeda. Sepeda. Tuh. Bentar gua beli sepeda. Iya. Lu ngapain lagi? Tapi gua pikirin bini kagak apa kagak. Lu sekarang si Bella naik sepeda. Nah, lu bawa kumbang. Sepeda. Kumbang. Yang depannya agak begini sepedanya. Kumbang yang suka dipukul mbak ini. Coba nggak ya? Panas banget, Asep lagi terbang ke sana. Dia make celana segini. Iya. Bella. Iya. Make celana segini. Betul. Make celananya. Iya. Gua pakai celana segini juga. Iya. Bagus. Nah, Bella pakai celana sebegitu, Pak RT segini, nah, Baba segini. Begitu jalan anjing, dong, dong, dong. Dia bisa terombon kemana-mana. Saya cuma sekadar ngasih saran sama Pak RT. Kalau emang kita demen sama perempuan, satu-satunya kasih kesenangan dia apa? Hobinya sepeda, beli sepeda. Beli. Kan bila olahraga berdampingan, bisa diatur posisi, bener nggak? Bisa aja. Ini baru, gua baru sekarang-sekarang ini nih gua ada hasrat nih. Hasrat gimana tuh? Ya namanya gua mau namanya sama sepeda gitu. Oh. Emang lain-lain banyak godain gua pertahankan. Gula, ngomong keliwat amat ya. Ada pengenaan harga Pak RT. Ya, lu tadi pantaran gua kan udah ada yang punya anak 4-5 biji. Ada yang punya cucu udah. Tapi gua tetep aja. Tapi saya bukan ngomong sombong. Nih, setua ini apa sebab belum kawin? Belum kawin. Sebabnya lu belum tahu, belum tahu. Kenapa? Nggak laku. Ya.